Müren balığı. Mürenler, iri, yılanğa oşağan balıqlar. Tabiatta müren balığınıñ eki yüzge yaqın çeşiti bar. Eñ ufağı 60 santimetr uzunlığında olıp, ağırlığı sekiz, on kilogramğa yete. Eñ irisiniñ uzunlığı ise dört metrge yaqın, çekisi de 40 kilogramğa yete. Bu balıqlar zeerli ve açuvlı olaraq belliler, aslında ise bayağı qorqaqlar. Lâkin balıqnı tiyseñ, raatsızlasañ, o saña atıla bile. Yılanğa oşağan bu küçlü balıqlar tar yuvalarda, qayalar aralıqlarında qolay saqlanalar. Mürenniñ körünişi bayağı qorqunçlıdır. Ağızı balaban, közleri ufaq, bedeni eki taraftan biraz yalpaq. Köksünde yaldavuçı yoq. Quyruq ve arqa yaldavuçları birleşken. Balıqnıñ pulları yoq, tüsü ise bulunğan yerine köre deñişe. Şu sebepten de mürenler ustalıqnen saqlana bileler. Balıqlar qaranlıqta avğa çıqa. Olar pek yahşı qoqu alalar. Mürenlerniñ iri ve keskin tişleri pek havflı. Meraqlısı şu ki, bu balıqnıñ eki çengesi bar. Birincisi, esas çenge, mında iri tişler yerleşe, ekinci çengesi ise tamağında. Müren balıqları çeşit diger balıqlar, deñiz kirpileri, ahtapot, pavralarnı aşaylar. Balıqlar sürü-sürü degil, ayrı yaşamağa seveler. Ömürleri on yılğa yaqın devam ete. Armançıq dergisine evden çıqmayıp, online şekilde yazılmaq mümkün. Armançıq ru saytına kirip, qaç aylıq abune olacağıñıznı saylañız. Şahsiy malümatlarnı, yani adıñız, soyadıñız, adres, indeks, telefon, kartañıznıñ nomerini toldurıñız. Yazğanıñıznı teşkerip, Abune olmaq dögmesine basıñız. Oldı! Online abune eñ çoq beş daqqañıznı alır, Armançıq ise sizni yıl devamında quvandırır.